O le auaufitia i Vaimalu le uulima na alualu mamao. Ua mapu foi i Tugaolo le toa na Lagitaua, aua o lele ua mavae Sauila, ua tepa foi i lagi le mua ma le faasagi i le Atua, pei ona feagai ai le aufaigaluega totofi a le Atua ma le mamalu o le atunuu, ma le fesagaina ma le Atua i lenei aso paia. Faamalo le tapuai, malo le onosai, ua faamalo foi le tauatai, faamalo le folau manuia Samoa, ua tea i tua Apolima, ma ua mapu atu i Fagalele i le laolao lelei, le folauga faigata, tau amata o lenei foi tausaga. O lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame masani, le aso Sa mulimuli o le masina o Ianuari, aso 28 2024. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Bidwill i Sini i Ausetalia, vaalua ma le Kofamo 88.0 94.3, le ataata noa le tele Sa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa, te maimoa mai ai tala o mea tutupu o le a tutupu tau tutupu mai Samoa. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono Lupesoliai Dr. Sailele Malielegaoi, le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu, aemaise foi o le fetalaiga ia Seumanu, po o le fetalaiga foi ia Molioo Andrew Mowat, ia ma le tautua auaunaga taavale mo Samoa, ia aemaise foi o Ausetalia nei. Sou sa matagofie e te femaliuai ai Samoa, fesootai le fetalaiga ia Molioo. Si mea tunu ma si mea ota mai le ataata noa mai le hero o le tatou polokalame e maua ai le ataata, le afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, taualuga loa i tala fou-moni ma le faamaoni mai le ataata noa le Tesa, aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi. A o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. E faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Reverend Esau Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, aemaise foi le Peresetene o le Auuso Fealofani, i le nofo a sea, susuga i tausi Matagaluega ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Soofaatasi. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, le nofo a toeaiina, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lama o Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua. Le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma. Saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto, Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potoai. Faapea foi ia Tina Malolo ia Pevi Taotua ma Ueseaso Faumui, Logotaeao Mulipola, Fale o Manu Savainaea, Julia Moli, malo lava le nofo tatalo ia te outou tama ma tina malolo manumalo. Le aosinasina si o tatou atunuu i tama ma tina matutua, malo le tapuai. E oo o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, malo le talitiga. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano o Valetoa Sualauvi II ma lou Masiofo, le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui o Tootoo o Faleula, Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Tatou polokalame ua leva ona le toe faaaogaina, Oe ma le Tulafono, i lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele ma le faletua, Susuga ia Sua Vivian Biffin Tufele. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo faafetai tele i le HRPP supporters, lagolago malosi i le polokalame nei. Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetaulua Manu Vutsalele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Samau Tupai Take Naseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Lagolago malosi o le polokalame nei, Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredton ma le nofo a alo mai Hawaii, faafetai tele le agalelei. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini i Ausetalia, faamanuia le Atua. Lemalu ma faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, ia faatutumu e le Atua mea ua faagaogao ona o le tou agalelei i le polokalame nei. Le tapuaiga a le mamalu o le atunuu i tama ma tina matutua, aemaise o tupu ma ee o Samoa, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le tapuai. Seumanu Matamua Faalia ma Jacinta, Lofi Polepa Tuu ma Viena, Nanaifau-muinao Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu, Ailini Tipa Ropeti, Miti Edward Telesia Sekolasi Tikatoo, malo le tatalo Telesia. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, Selina Aling Nahil, Elisapeta Marceline Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, faafetai tele lava ia te oe le tina matua Tuala, faamanuia pea le Atua mo oe, maua lou soifua maloloina. Pepe Siitia Epa Ese Tata Malaga Luafi Saufoi Maluloto Matagi, Vi Lauano Tupai Taala, faamanuia le Atua, faafetai tou lagolago malosi le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Gafopula Saluatele Moas ma Susana, malo lava. Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, Tama Matua ia Tapuaile Fau ma Pepa, Maasili i Fiti Fulisia i Nuuetele Ili Faasootau ma Matau, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, faamanuia le Atua i le pisinisi. Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafo Sefulu, malo le malaga manuia. Le Musu Gauta Brown ma Tina, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Faanaea upu o le Vavau ai ma Faamalu, Seiuli Alii Lagolago, malo lava le tapuai. Saipele Kome ma Anofale, Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Mati Malagaoma, Solomona Solomona, Stevie Upati, RJS, Viti Smith, Ross Tuiletufuga, Lome Lome, malo lava le tapuai ia te outou. Tuaopepe Iosefa Setema ma Koleti, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Tauetia Taafuasua ma Roini, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliumai, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Eloisa po o a mai oe, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalumalaea, Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa Atalina Patiole Sitaoa, Toa Mataio, He ni otagavai a onosai tuufaanatu Eti Maulalo, Precious Lagi Ayang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao. Faafetai tele lava ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo ona o le tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi le tatou leitio nei, ae pe na tou o Giloku pe a. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, Tagaloa Tasesa ma le faletua ia Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, Talofa Diane, Toesulusulu Gaugata o Matielivē ma Faaumu, Finau Moni Venikuva Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka ma le tausi le aiga Alii Mafuta mamao mai i Pakuamoa, Afa, Afa, Afa ma Lau Brown, ia aemaise foi Falealii o Tumua Vilianau, Vaea ma Janet Langs Hui, Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Uaina Afuvai Faavavau, Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua, Levave ma Veronica Pale Smith, Moto Sagaletoetu ma Anastasia, Tupuola Anau Perenise ma le faletua, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Pitone, po o a mai le soifua matua te oe le tama matua, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hido, aemaise foi a le uso ia Mapuni Tauvao, P. Weaver, aemaise foi le afioga ia Sua Penitito ma le faletua ia Laine Leata Tipi, faafetai tapuai, Matafeo Ramota Hilton, Lofi Posi ia Moape i Lua ma Rosita, pea foi Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, Niumalekau Mevaloia ma le tausi, ia aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, malo le tapuai. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lomiga, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, malo lava le tapuai ia te outou. Le fetalaiga ia Samau le Atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau, tausi ma le aiga alii ia viia le Atua. Aemaise foi le mafuta mai a le matou au tusitusi i luga o api o foliga, faafetai tele ia te outou le tusitusi mai. Ia faamanuia le Atua e faamau tou tusitusi i luga o le tatou api o foliga. Ae o le a tatou o i se viiga o le Atua a o faatalia le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia tatou faalogologo foi ua leva foi le vaiaso tatou te le i toe mafuta ma le Afioga i le Taitai Sili. Pese lea tatou te pese faatasi ai, tatou saga faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua ona o lenei foi aso matagofie. Mike. Hallelujah. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini i Ausetalia. Ta le itula e 5 o le tatou faatalatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili pei ona masani ai i Aso Sa taitasi. A o le aufaipese sa tatou faafogafoga ai i lenei itula o le afiafi, tapenaina i le aufaipese o le Ola Toefuataina mai Samoa pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Malo lava ia te outou faatoa mafuta mai i luga o le tatou api o foliga, ia faafetai foi le mafuta mai. Talu ai lea ua mafuta mai ia le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hione. Malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi afiafi matagofie i le tatou mafutaga, ia aua foi le tatou talitalia foi le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi o tatou malo faalogia pei ona masani ai i Aso Sa taitasi. Ia faatulou foi i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao, aemaise foi ia tupu ma ee o le atunuu lea ua uma ona e oo i ai ainuu le toe oo i se faamatalaga a Toleafoa. O le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai lena, ia o lo o maua pea i le tatou mafutaga masani. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, tau fai faamalo le soifua maua Toleafoa. Lagona foi fiafia i lenei aso, le Aso Sa mulimuli lenei po o le Aso Sa faaiu foi lenei o le masina o le masina tau amata o si o tatou folauga. Ia, faafetai ai i le Atua, 28 aso o lenei folauga, ia lea ua tatou aulia ma le fiafia. Talosia ia, ia uma atu lenei masina ma le la masina, ia e aunoa ni afa, pei foi ona masani ai le mamalu o si o tatou atunuu i Samoa i taimi o afa. Ia faafetai lea ua 28 aso, ia o lo o pau lava mea o timuga o lo o pau i si o tatou atunuu, ia, ma toe laofie, ia, ae viia lava le Atua e talosia, ia sao ai le tatalo a le loomatua Savai, ia tuutuu atu lava i nuu le aina e i ai Fiti ma Toga, ia le mamafa foi o le sauao afa o lenei tausaga. Ia ma talia foi nuu lea ua talanoa i afa, a? Lea ua talanoa i afa, ae o le mea e sili ona ou talanoa ai ma ou fiafia, ia, o le Aso Sa muamua lea o le susuga ia Samuelu i totonu o le sela. A. Ia, e le le uiga o lau matalaga, a, e vave ona ou manatua le aso na pue ai ia le ia le alii foi le susuga ia Samuelu. Ia, o ia lea ua fai ma vevesi ai le tatou atunuu, a, i mai le amata mai le fea Setema le tausaga lea tea atu i lana molimau. Ioe. Oo mai Setema, Oketopa, Novema, Tesema, Ianuari, a, fa lelei masina, a. Ia lea la, e moni lava e fa masina talu ona vevesi le tatou atunuu i le molimau o le susuga ia Samuelu. Leaga molimau le faavaea lea ua uma ona tautino mai le le Minisita o Leoleo i totonu o fina lea o le fonotaga a le atunuu. Lea la lea ua faitau e au ia, o lona Aso Sa muamua lenei, a. Ia, fefe la le manaia o le Aso Sa muamua, a. Pei o lona lauga muamua lea, a, i totonu o le sela, a. I le itu lea, lea ua fina. Ia, aua sa tapuaia e le atunuu, tatalo le atunuu, a. O lea na tatalo le atunuu mo le fa masina, ia leaga lea ua oo lau tala ia talosia afa ma tulaga na, a. Ia, ae ou te le manao foi na le au ia laasia foi le mea lea ou te naunau ai au ia. Faafetai i le Atua o lea ua tali mai le Atua. Ia, lea la ua, ia, tasi foi ma lona faletua, a. Ua te le iloa po o le a le tauga foi na lea, foi na le le tulaga lea i nei, ia ae o lo o faatasi ai ma lona faletua, ia ma se tasi foi o tamaitai sinia foi o le tulaga foi o O mea nei o foi na le o. Tusitusiga i luga o upega. O tusitusiga i luga o upega tafailagi. La e taua tulaga na. Ua foi tatou e follow lava le Tulafono fai mai le fai mai le Minisita o foi na le o leoleo, a, tatou uma lava e savavali i le Tulafono, a. Ia a faapea foi ua savavali ia ia outou i le Tulafono, ia aua tou te faanoanoa na e mea sili na tou te savavali i le Tulafono. E lelei lava le fia poto ae leaga le faafia poto Toleafoa. Leaga o lea ta te i luga o le faatalofa, a, ia o au lea ua mafaufau lava, e tasi mataupu ia ou te fia talanoa i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le kagamea lea na taua e Olo, a, ia po o le a lea kagamea, a, aua o lea ou te iloa tele lava le kagamea lea na tuu e Fiame i totonu o le Palemene, a, lea e le i kaga, a. Lea la e fia faafofoga le mamalu o le atunuu, a, aua o lea na ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili, o le a ea le kagamea lea e taua e le afioga le susuga ia Olo, a. Ae le i tali mai la ia le Afioga i le Taitai Sili, a o lau au lava ia tali, o lona loto. E alu muamua e ta faamama lona loto. Leai, ou te le taua mea na i ai. Aua ou te talanoa pei mea mautinoa a, i taavale foi lea lea na fai le taavale a Olo, lea na vevesi ai foi. A, iloa po o le vaega lena o le kagamea a lele. O koe, A lea sa fai lana folafolaga a manumalo le ia ia ua alu ua faamavae a, ua, ua alu le Taitai Sili i Taugamalala. Ae a malo le Taitai Sili, ia ua faamavae, ia o fea oi e? O le faiga sao lava, a faiaina e alu e kaka kagamea ia. Pei o le tulaga foi lena lea ua fiafia ai, ia le tulaga foi na i ai le fonotaga a le Palemene, sa tatou vaavaai foi ma tulaga o le tap, mea la lea tau o fonotaga, a, lea ua atoa tino o Vaatausili, ia lea foi ua i ai le afioga i le alii afina le Taitai o le Itu Agai, ia po o le afioga i le Taitai Sili, ia faatasi ai foi ma le Sui Taitai, Ia, ae lele i auai atu le tatou hero ona lea tuatuania. A, a le uiga lena o faamatalaga finale, e le manaia o le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu, ua aumai ai mea sasao. A, ia lea la tatou talanoa i le kagamea. E le isi foi mea finale ou te fia fesili i le Afioga i le Taitai Sili, i le tulaga foi lea lea na faapea ai le Minisita foi lea o Toelupe Onesemo, a, fai mai sa sili ai ona faamavae, a. Ia lea la ou te fia fesili i le Afioga i le Taitai Sili, a, e finale, sa sili, lona uiga, ia, o le tali masani lava, a, na e te iloa le mea e tatau ona fai, a ua lagonaina lava o le mea na tatau ona fai, lea foi sa faatino e le Susuga ia Laauli, a. Pei o tulaga la ia, e taua ai le auai o le Afioga i le Taitai Sili i totonu o mea nei o fonotaga, a, leaga e le toe i ai lava se isi o se ia toe Iutaia i totonu o le Palemene e malamalama ia faamalamalama le tatou atunuu. Aua a leai nei le Afioga i le Taitai Sili e niu, e faapenei ua pepelo tatou nei tagata. Ioe. Ia, pei la o le mea lena lea ou te talitonu ai au ia, viia le Alii, faafetai le alofa ma le agalelei. Tatou uma ia e folo, e folo i mea nei, a, ou te feita. Faalogologo lelei finale ma faamasani taliga e finau. A, i lea tatou vaai i tatou finauga, ia lea ua momoli atu nei le susuga ia Samuelu, ia o Samuelu la ua nonofo i totonu, oi vaai la i le manaia o Sao, a, leai ni polokalame tau faaleaga, o Sao, ia atonu aoga foi le ave o si uso lea i totonu, e taofia ai mea nei e faasese ai le atunuu ma suetupe ai le atunuu, a, i ola, i ola o isi tagata. Ia pei o le tulaga lena i nuu ua faatalofa atu ai. Ua le mafai ona tafiofi, a, pei o ananafi na ou tau ia Afina le susuga ia Fualo, ia Doctor Fualo, ua tutu moge le tino, a, a o le aso la nei, a, ua le mafai ona, le a foi le mea finagalo, o lea e fia pese i ina pese ia, a, pei o le tulaga lena ma lagona i nuu. Ia, malo Toleafoa, talitonu foi ua le o toe mamao, ia, ona fesiligia lea o le Afioga i le Taitai Sili e tusa ma au faafesili. Ae o le avanoa lea e momoli atu ai foi alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, totonu o maota gasegase, totonu o maota ma laoa o lo o tausia ai le soifua o le toatele, gasegase o le toatele o le mamalu o le atunuu. Faamalo lava le talimai ia te outou, faamalo foi le tali tiga. Ia faamanuia le Atua ma lago maluina outou tauotoga tiga, tama, tina, o uso o tuagane, aemaise lava i nai fanau pele, fea lava o e mafuta mai ai so o se maota gasegase, maota ma laoa, faamanuia le Atua ma ia lagomaluina outou taotoga, lea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, ia o le auala o le faamalologa a le Atua i outou tino mafatia, ia avea musika o le alaata nei o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga o le tino o lo o feagai ma outou i aso taitasi. Faamanuia le Atua ia te oe tinā matua Seumalo Fereti Fuga, lo o toe maua mai se fesootaiga e alofa tele atu, o ai lava o lo o gasegase i tatou au aiga, ia aemaise foi le faletua ia Laineleata Tipi, ia tali tatou talitonu ma le faatuatua i le Atua, o Ia o le fomai o fomai, na ona fetalai lava ona i ai lea. Tau ia ina ia fetalai maia le Alii, ia ma faamalolo i outou taotoga tiga. Pese lea tapenaina e le tatou inisinia ia Michael, momoli atu ai o matou alofaaga mo outou uma lava i lenei itula o le afiafi. Ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Faamanuia tele le Atua ia te outou o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Lea ua mafuta mai le ataaatanoa o le Telesa Crichton i luga o le tatou alaata. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataaatanoa o le Telesa Crichton, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima, malo le tautua atunuu i lenei aso paia o le Alii ataaatanoa. Ia, malo. Ia, faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le, o le afiafi i Samoa nei. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi le susuga ia Mike, ia ma lo outou vaa seetolu, ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu i lenei vaega o le, o le afiafi. E i ai le talitonuga maualuga ia sa faapena ona manuia fuafuaga uma o le Aso Sa i Samoa, ia ae le gata i lea ia te outou i Ausetalia i lenei foi vaega o le afiafi. E le gata foi i lea i latou ia o lo o faafogafoga mai i Niu Sila ia ma nisi vaega o le tatou atunuu, ia e le faaitiitia le viiga o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua taitai mai le soifua ma le ola o le tatou atunuu, tatou aulia mai ai foi lenei vaega o le, o le, o le afiafi. Malo le soifua i lau Afioga Ainuu, faapena lau Afioga Toleafoa i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, malo foi le i lenei itula o le afiafi. Ia, lea faatoa toai taunuu mai, ia ou te lagona e le o toe mamao foi ia la ua iloa e le Afioga i le Taitai Sili foi le lea ua taunuu mai le tatou polokalame ia i nai i nai minute ia ona amatalia loa lea o le tatou polokalame i lenei vaega o le o le afiafi lau Afioga Ainuu faapena foi lau Afioga Toleafoa. Malo le soifua, lagi e mama. Ia, tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, ataaatanoa. Ia, ua misi atu foi oe, ua sa faapea e fai se tatou polokalame i le Aso, le Aso Faraile. Ia, ua le maua foi se tatou polokalame se i tau malolo ifo foi e a foi. Foi le e se i se i tau iguigu foi ni ni niuaiga. Se i tau iguigu foi ni uaiga ma ni ma ni korio ma ni faguigu foi e se Coca-Cola ma se ma se Fanta se i se sami ai ia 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 Samuelu lea ua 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 maua e leoleo. Aua lea sa faapea e fai le tatou polokalame ia ona fesootai atu lea o o lau Afioga, ia ae ua te i lava o la e velevele nai ou vao foi ia, ae vili atu mai loa Toleafoa fai mai, i le taeao po a, ae vili mai loa Toleafoa fai mai o lea ua maua Samuelu, a, ou faapea loa, ia, na faataatia ai loa na polokalame ae. Leai, e nu, e fia faasao atu. Ou te le fai atu, ou te le fai atu ua maua Samuelu. Aea? Na ou fai atu ua loka Samuelu. Ia lena ataatanoa le tesa. Ia o lea e tusi mai ia le matou au tusitusi i luga o api o foliga ma faapea mai ia nai tama matua ia po o tama malolo manumalo foi faapea mai o le mea sili ua maua ia ia Samuelu. Fai mai ia Amasene na o Sam ma lona toalua ma lana loia i leoleo. Ia ae fai mai isi leitio na pue e leoleo i le eleele fou. Ua silasila mai oe ataatanoa, ia aemaise foi le faafofoga a le mamalu o le tatou atunuu, o e le i maua le tatou polokalame i le aso ananafi. Ia o na sa sa faamanino sa masalo ai o misi ia te outou ia le saunoaga a le a le taitai le foi le Komesina a Leoleo lea sa faa sa fesiligia mai e latou uma na le media i Samoa. Ia la sa fesiligia, ia o la sa tali mai lava ia le ia le a foi ia le Komesina ia o Samuelu ma lona toalua ia ma le isi tamaitai ia e le faaleoina mai e le Komesina ia le le igoa o le tamaitai. Ae i ai le taimi tou te silafia ai ia le tamaitai o lo o o lo o toatolu ai. Ia, ae o lea lava na tali sao mai lava le Komesina o Leoleo o ia sa i Savaii, ia ae na logo atu ia e leoleo na pue atu lava i Tamaligi. Ia, o lona uiga o totonu o le taulaga. Ioe, pei o Masalo le... ai ae tou fia tilotilo na tou tilotilo lea agai i le itulau a leoleo, ia ou te iloa na e sau ai i ina ia le faatalatalanoaga a le leoleo, a le Komesina o Leoleo Ia e taofiofi ai i lalo tala pepelo a tagata, ua na o pepelo lava. Ia ma faafogafoga mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, na o i lava lea e avatu ai tala moni ma le faamaoni o nei mea tutupu, atanoa Toleafoa. Lea, lea ma lea tali mai atanoa e tusa ai foi i le nofoaga na foi na pue ai ia i le susuga ia ia fina le le ua mataulia e eseese ia taimi na a fina le ainu ma atanoa. Ia e manaia ia aumai se tala ua oe na e te alaala i Samoa atatanoa Tesa. I, ia malo, faafetai lava Toleafoa i le tulaga lea. Ia faafetai foi lea ua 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 tau lau o le faamoemoe o o alii ma tamaitai leoleo o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, aua lea ua mautinoa, ia o lea ua foi ua lea ua e oo i le afiafi ananafi pe ta le 5 la lava e o lo o taofia lava ia ia Sam ia ma ma lana au toalua lena lea na maua. O le isi ia ua ua silafia ia o le afafine o le o le o le o le a foi lea o le afafine ia o le a o le o le alii faipule, le alii faipule o le o le Minisita lea o le a le afioga ia Laauli, aua o le Minisita lena lea foi na lea na i ai, aua ia na ou faapea, e tatau ona o i taimi nei na o e ao ifo tupe la na ao mai tagata e totogi ai ia le loia, a tatau ona o e toe faafoi tupe a tagata. A, ia lea e a foi e e a foi o le o le ia o le mea moi lava Toleafoa ma Aeanuu, a, e le manaia le a le a foi le i lau lava tilotilo i ai, e le o manaia le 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 a foi le frame lea o le o le atalii o le oi o le afafine o le o le a foi o le Minisita. A le afafine o le Minisita lea e a foi e aafia mai i nei mea, a, e le aafia mai i, e le tatau ona i ai. She shouldn't be there. She should never be there. A, ia, ia ai lava e fiafia e avatu ia foliga ia e faasilasila mai ai le mamalu lautele o le o le tatou atunuu. But that's what I thought. E le tatau ona i ai, you know. Sa tatau le taimi lea o e fai se feau i le fale ma mea faapena. Ia leaga o lea ua, o lea e a foi e a foi, e a foi o lea i i mea ia, i mea ia, mea faasolitulafono, a, i mea faasolitulafono. Pei o le tulaga lena foi lele. Ae pei lava ona ou fai atu muamua, ia o le faafetai lava ia, lea ua iu ma le manuia ia galuega a le a foi, leai, e sese, e le o le iu ma le manuia. Aua e tele le a foi le le galuega lea la foi le tele o tagata na tuuaiga. Tele le taotoga. I le Tele, i le se tele le tagamea lea la alu atu i ai le ofisa o leoleo e tata. Ioe, o le o le o le o le tulaga lena lea sa sa i ai ia le ia le ia le tilotilo foi i ai i le aso ananafi. Ia o le lau a le vaitaele lelei tele. Ioe. Ma e leai, e leai se mea foi lele faapea o na maua mai fea ia, leai na pue sao mai lava ia, ia e foi ia, na pue sao mai lava le, le susuga ia Sam mai le ofisa o lana loia, na aumai ai i ina, na aumai ai i ina le, le a foi, na, na pue sao mai ai i le ofisa o loia. Ia, o le, o le, o le, o le, pau lava le mea sili, o le, o, ia, ia au lava ia, a, aua leaga e tusa o ia lava lea lea ua na tele tuuaiga i le, i le mataupu lea. Ia mea sili lava lea ua maua mai, ia ou te masalo le vaiaso fou, ia o le a agai loa i ai ia, ia leoleo i le suesuega o le, le suesuega o le, o le mataupu lea ua leva tele ona toloia foi lea i le, le sailiga o Sam. Ia, e, a, ona o ana, o ana tuuaiga foi ia lea sa, lea sa fai i le, le Afioga i le Taitai Sili. O le mea taua lava ma tele lava lena lea ua, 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 ua tilotilo i ai i le, i le taimi lenei lau Afioga Toleafoa. O lea ua afio mai ia le Afioga i le, i le Taitai Sili. Ia, ou te masalo, ia, i nai minute lava, ia ona switch loa lea i ai o le, o le tatou kamela i le, i lenei itula o le afiafi. Ae faafetai Ua tele lelei lava. Atanoa. Tatou toe talanoa, tatou talanoa i se, i se taimi o muamua atu, ia o le tatou polokalame. Ia vaai Ia, foi lau faafetai kamera te Toleafoa. foi ua uluga vae ae ulalo le ulu. Okay, pisa, lea ua lelei. Ia, malo lava le mafuta mai le mamalu o so tatou atunuu o e o fatuā tau maua mai le tatou polokalame. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi i luga o le tatou ala ata i lenei itula o le afiafi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua i lenei aso paia o le Atua. Lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, faatalofa atu i lenei foi itula o le afiafi. A foi le viiga o le tatou Matai Sili ona o le soifua maua pea ua mafai ai ona tatou talatalanoa, ia ma avatu ai foi nisi faamatalaga o mea tutupu i totonu o tatou atunuu, aua le faafogafoga mai a le tatou atunuu. Ia, e faafesili atu ona o lea foi ua ou maua atu ua faatatafa ia ata o le telefoni po o maua mai pea. Ia, o lo o maua lelei, maua lelei ova. Toe pifo lou lima i le kema e toe faasao. Atanua? E e le mea lea e faasao. Ui. Ia, lena, lena ua i ai. Ia lea toe Lea la ua maua le faasaoga na ona tuu alo atu e le matusi i toe tuu i luma. Kau ai le isi kako telefoni. I. E le faaiuga lenei foi o lea ua amata i lenei aso, lenei vaiaso. Malie lava. Ae mo le silafia, o le vaiaso lea na tea nei, tele mea na tutupu ai le malosi o le tau. E puupuu lava le taimi na oso ai le faaletonu o le tau, ae oso ai ma le malosi o le, o le, o le galu. Malie lava. Lea e faaigoa o le, o le a foi, o le au, malosi o le au, o le swells. Ma o lea la na malepe ai le isi vaega o le tatou uafu. Oi sole. Ugaʻi mai lava le isi vaa fagota ako i, ako i le makafaga lakalaka i le tatou i le tatou auala laupapa foi lea Matautu. I. Ia, sosola e se isi vaa na i ai, ua le taula, e aofia ai ma le meli tele a. Laki lava le toeitiiti aafia le ia le ia vaa tetele foi a tatou lea e taula i le isi itu. E le gata la i le la, a o le vaa na auina mai Tutuila e avatu ai le latou tagata faigaluega. Tau le Aso Gafua loka i inei e le mafai ona alu i le faaletonu i le malosi o le galua. A. Malie lava. O le swells. Lea la faatoa alu ese i le Aso Tofi ae taunuu mai le Aso Gafua. Ia, tali mai nai minute, hello. Ia. Ia, malo lava le mafuta mai si o tatou atunuu, Filemoni Mulipola, faamanuia foi le Atua, pea foi Tala Smith, Willie P. Smith, ia, Buffalo Boy, na ua e silasila mai i le toeaina, e seki lava le toeaina. Tulaga la lena i le mea lea ua tupu i totonu o le tatou atunuu. O le mataupu lea na ala ai ona oso se manatu e fai le uafu lea i Vaitele, Vaiusu, Vaiusu ma Vaitele. I. Malie lava. Ia, i ina ua uma ona fai ai i le tausaga 1973. Na maua ai lea o le faaiuga, matua fautuaina malosi lava le Malo e aveese mai le uafu mai Matautu, lamatia ai vaa. ma le saogalemu o vaa. E le o se e le o se ogaeleele e tu ai se uafu faava-o-Malo, ae ave oe i Vaitele, la e faafeagai ma le ava tele lava lena i gatai o Mulinuu, e faigofie e ofi mai ai vaa i totonu, ia ma faaloloko. A le gata i lea, e le afaina i le, e le aafia i mea lea o le, o a foi o, o le galua, ia, aemaise le mea o, o swells, mea foi ia o taavivili i lalo o le sami, a, o le au. O le au. E i ai ia, e ono la masina o le tausaga e aafia ai Samoa i le mea lea, taimi tonu lava foi o le faaletonu o le tau. E oso ai le, ia le malosi o le au lea, taavilivili foi lele. E, ma o le aga a le, a le mea lea, e agai mai i vaa ona tasii lea o vaa ma to'i i le uafu. A. Aua foi, ia, e tau loa le vaa, a la e sau le malosi o le au. E na o le pau lava le mea o le tui i le uafu, tui i le uafu, tui i le uafu. O lea la e se uafu malosi e fau i, e alu alu lava malepe. Malie lava. O le ala lena lea na ala ai ona ou malaga i le 1999 Iapani. Ma feiloai ai ma le Palemia Iapani, a pe a fesoasoani mai toe faaumi le tatou uafu na fau mai lava i le taimi o Niu Sila ma a. Lea na faaumi lava le uafu e 60 miliona le mea na fau ai le uafu lena e Iapani. Ae amata mai ai loa ona galulue le tatou Malo e fai loa talosaga e saili, leaga e le taugofie le toe relocate ina o le tatou uafu i Vaitele ma Vaiusu. A. Malie lava. Na o Saina le atunuu na io mai. Leaga e fai si taugata o le uafu. Ona i ai la le matou fonotaga tele sa fai i Papua New Guinea i atunuu uma, taitai o atunuu e faafeagai ma le Vasa Pasefika. Sa malaga mai ai la le Palemia o Saina, Xi Min, lea i ai nei. Ma feiloai lea ma le sa i ai ma le tatou Minisita o Tupe ma le toatele o le aufaigaluega foi sa matou o Matagaluega o le Tupe ma le Matagaluega o le Va i Fafo. Ia lea la sa matou feiloai ai. Fai ai loa le iuga. O le faaiuga o le tausaga e 2019, o le amata ai loa le tatou uafu lea tele lea i Vaitele Vaiusu. E malaga mai foi le tamaloa e sau e tatala ia le tatou uafu. Ae te i loa ua oso le a foi le misela, a, ma taofi ai loa le toe femalagaaiga o vaa, 2019 faasolo mai i le 2020. Ae oso ai ma le, ae oso ai ma le a foi, ma le Koviti. A, e a lea la na taatia mai ai le sosoo loa ma le tatou faiga palota. Ia, ae matou faalogo atu e tetee ia le faipule o le itumalo. A, Malie lava. Faipule o le itumalo lea o Faleata. Ia, omai loa le Malo fou, taofi le ia le uafu. Ia, o le mea la lena lea tatou i ai nei. Lea la ua toe faamautu mai i o se faaiuga taua tele ia le mea lea o le fai o le uafu lea. Malie lava. Ma fuafuaga sa i ai, e a foi omai le vaega lea pe na o le 3 masina e latou te faia le galuega tele lea o le faaloloto uma. Ona galue loa lea o le uafu. Ona o le malolosi o masini a le kamupani lea. E mafai ai ona maua le 2500 eka. O le a mafai ona tanu i tai i Mulinuu. O eleele fou lena o le Malo mai le i le a foi le oneone lea o le a faa aveese mai e faaloloto ai le mea e taula ai vaa. Malie lava. 2500 ia eka. Na o le 3 lava masina e faaloloto ai, ona uma loa lea. Ia ae liliu mai loa faatoa fau le uafu. E mafai ona taula ai vaa e oo i le 20, ia, ona faasolosolo ai lea o le a foi le vaega 2, vaega 3. O le vaega 3 la, e sau lava le uafu mai tai, tau i uta i Vaiusu. Lona uiga e papai mai lava i le eleele. A o le taimi la lea i le vaega muamua, e fai lava i tai le uafu, ae omai taavale i Vaitele, e sau i luga o le auala tanu. E sau mai tai e tau i Vaitele. Manatua la, i Mulinuu, e le toe mafai ona toe alu atu se taavale i i e alu i o i le uafu. Aua la foi o i tonu lea e sau ai le alavaa. E sau ai le alavaa mai tai alu i uta mai vaa i totonu. Ona le toe afaina loa lea o tatou. Ma o le mea moni, a fai le uafu lena, e sau uma ia pisinisi, mea foi o transshipment, a lea e fai e tele, e omai ona tuu lea o latou, e kamupani, e omai i le uafu pito tele, tuu ai a latou container mo le laulau faasolosolo i isi atumotu o le Pasifika. O le Pasifika. Manu la, e ave uma e tatou pisinisi ia. Malie E le toe o vaa, ae omai uma i Samoa. Ma o le a tele galuega tatou tagata e maua mai ai. Malie lava. Malie lava. E faapea la e on le Malo lenei, e faapea nei lea ua pisi i le faiga o le uafu. Ma tele ai galuega e maua a tatou tagata. A o le taimi la lenei, ia lea la ua leai se mea. A ua alu pea i luga le a foi le tulaga i le laitiiti o le ogaeleele la i tai i Matautu. Malie Ua lava. maualuga maualuga le mea e faafaopue ai luga containers. E le isi tausaga na sau lava le malosi o le savili. Feula ese uma mai containers nga fola uma i lalo. Ma ua matua moomia le fausia o le uafu lea mo Samoa. Na faapea la e a mai, ona vaai lea i ai e kalepe ma le, o ia fai ma le ava i o i Asau, e le mafai loa ona faaaoga i ai le ia le loloko tele lena i Asau. O le faafitauli o i ina, e leai se ava. Ae sa mafai ona oo i ai nai tamai vaa e papau foi lele, ona sa tui i Fagai'a ia le papa. Malie lava. E tau faasao atu ai, aua foi o le mea lea o le ava. O le ava e afua mai le kafe mai o le vaikafe. Sau loa lea o le vaikafe lena, e mai, oi e magalo le vai. Ona alu atu loa la kape ai ia nai tamai, nai tamai meaola na e faua mo mea o le amu. Lea la e ma ai loa ua le mafai ona soosoo nei mea o a foi o aau. Ae tupu ai loa le va, po o le ava. Ua ava le, ua ava le aau. Ia, ae maua la i le tele o nuu, e te maua ai ava e tupu i mea e i ai le vaitafe. O i ina la i Asau, e le se ava. Ua leai se vaitafe. Se vaitafe foi le tafe ai taimi uma. Ma magalo ai le vai ma kape ai le le manu lea e na te faua le mea o le amo. Ia, le ala lena e leai se savaiga. Na taumafai la le Malo i le 1970 e tui i fagai'a. O le faalavelave, o fagai'a na, oi o le amu le la i ai o, e pei lava o le malo o le uamea. Ae fai mai kamupani ia, a omai latou e fai, e na o le pe na o le tasi lava le masina latou te tope ai. Na ona omai aumai latou masini aaki le ia le amu lea, ia maua loa le ava. E sao atu ai ia vaa tetele e aofia ai ma mea o meli i totonu o Asau. A le faia le mea lena, e matua le mafai ona atinae ia le itu atu le la i sisifo o Savaii. Faatoa mafai loa lea ona taunuu atu vaa tetele e aofia ai ma mea o meli e taula i Asau. Ma atinae ai loa lena itu i sisifo o Savaii. O le vaega lua lena, ma le vaega tolu o Aleipata, e faapea e faaleleia uma. Matua faaleleia le uafu i Aleipata, faafaigofie ai faigamalaga pe i le lumanai, aemaise le mea o lauga o le talo ma mea maka i le va o Tutuila ma tatou. Ia pe na o le afa itula i le itula e oso ai le vaa i Gasaosaoa e alu i tai. Malie la. Lea foi la ua matou talanoa ma Tutuila, e taumafai e fai se latou uafu i Leone. Aua o Leone e faafeagai tonu ma Aleipata. Na alu atu sao lava lea o le vaa, afe loa i ina i Leone ma aveese ai ana uta, toe uta nisi uta, toe foi mai ai i ina e sau i Upolu nei. I le taimi nei la, i le leai o se uafu i Leone, e alu atu lava le vaa taamilo i Leone alu lava i o i Tafuga, toe maumau ai le isi 2 itula i le alu a le uta. O le ala lena e umi ai faigamalaga ia e alu atu i inei i Tutuila. Ae a faatino ia femalagaaiga nei i atinae ia fuafua a le HRPP, o le a matua faafaigofie femalagaaiga i vaa lalo i le va o ai foi o Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo. Malie lava. A o lea foi la, ua uma ona fai le malae vaalele toe lava ina faamaea mo faigamalaga pupuu i le va o Aleipata ma Tutuila. E aoga tele i taimi foi ia o le mo le vevesi o tagata femalagaai, e faigofie ona oso malaga pupuu i le va o Tutuila ma i Aleipata ma faigofie ai, aemaise la o tagata ia Aleipata ma le sau i Maa, sau i Falealili, e mafai lava ona ifo book latou i flights e aumai pau i Aleipata e vave atu ia latou lena, nai lo le tau omai o i Faleolo toe o mamao ai tua. Malie lava. O fuafuaga mamao uma la nei, lea sa faataatia e le vaega lenei. Mo ina nei. Ia, ua le aoga uma nei mea. Ina ua i ai fesuiaiga o Malo. Aemaise la le mea lea lea foi ua toe tupu mai, e i ai le tatou vaa tele lava e Forum Samoa, na lavea ai i i, na matua toso atu lava i le au, faatietie i luga o le au. Vaa tele lava pei se meli. Ia, le vaa lena a na leai talosaga na fai e le mafai ona sao. Ma ua pala ai lava i luga o le o le a foi o Le aa. O le au. Ioe, le tulaga la lena e taua tele, a ua aoga mea tutupu e toe agai i ai mafaufau. Malie lava. E tatau lava ona vaavaai foi le Malo i atinae tetele ia e tele le aoga mo le lumanai e pei ona sa matou galulue ai. Malie lava. Ia lea la ua tupu mai mea ia i le aso, ia toe fagufagu ai i le Malo o lo o i ai nei. E toe o e toe taumafai. Aua na ala ona taofi e le o matou o latou. Ioe. I le muamua faasalalau mai, aumai loa taofi uma mea na fai e le HRPP. E manatua e matou te le i faia mo matou. Malie lava. Na fai e faaaoga e le atunuu. O le tulaga la i le mataupu lea, taua tele Mo i lelei. Mo le faafofoga mai, aemaise ma atinae foi o turisi, na e tele nai tagata masani ona tapena e faatau a latou oloa pe a taunuu mai le vaa meli. Mo i lelei. Ia, leai se mea o na mea na mafai ona fai ona o tulaga o le tau, ia, ma le malolosi o le au i taimi o le tausaga e 6 masina o le tausaga. Ia, lea la sa ave ai lau tusi foi i le Faatonu e faamalamalama ai mataupu taua nei e aoga mo le Malo pe toe oo i ai se latou faatofalaiga, ia po o nisi foi faigamalo e tulai mai i le lumanai pe a faapea e manatu le atunuu e a foi e palota mai isi ae malolo pea le HRPP. Malie lava. Ia, o le faamatalaga lena taua o mea foi na tupu i lenei vaiaso. Ae o le mea taua na tupu i le Aso Faraile, ua maua le tama lea o Samuele. Ia. Ae ua uma ona 2 days earlier i le 2 aso luma mai ai, na fesili ai ia Ale, po o le a ea le tulaga o tuuaiga ia. Lea sa fai leaga ua oti le tagata. Ia, ma e i ai foi le puipui a le latou toafa i lea tapaau o le itumalo. Malie lava. O lo o avea ma faipule, ia po o le fetalaiga foi ia Leala, o lea tuuaia. Ia ma o le agaga ia, fai le amiotonu. Malie lava. Afai e moni o Leala, faatino le Tulafono. Malie lava. Ia, a o la la ua faatoa matou tietie i ai i le faaaliga a le Minisita o Leoleo. Ma ou te faafetai foi i le Minisita o Leoleo. Malie. Tautino mai lava, o tuuaiga ia na fai agai ia Leala e le faavaea. Malie lava. Ma e le amanaia. O le amanaia, e le faaaoga e leoleo. Upu na ia na sau i luga. Ae a manao lava le tagata ia e faaauau lana sana talosaga, a, ia, la e avanoa le Tulafono e fai ai lana, lana ia moliaga faale-tagata. Ia, o le mea la lena lea na matou matauina, na tuuaia ai i luga ia Laauli ua toatamai. Kiga le loto. Pei o le mea la ia i le finagalo o Laauli, a avatu loa e ia se mea, fai loa, e le toe manao lava i nisi tulaga. O le faalavelave, e gaoioi leoleo i luga o Tulafono. Malie lava. Aua a avatu i luma o faamasinoga ia ni molimau, e tele fesili e fai. Ia, lea la sa faaali ai le toatamai o le Afioga i le Minisita ia Laauli i lona uso a Minisita o Leoleo, ma faapea lea ua tatau ona ua aafia faataua le mea lea, ona ua aafia ni taupulepulega i lona ola. Ia. Ae manatua foi, o ia na nofo, Laauli, na nofo ma faasalalau. Sa talanoa ma Samuelu. Malie la. Lea la ua sue nei Samuelu e aumai e tatau ona faamaonia ana ana foi Ana ia ana molimau. Molimau sa fai. lea e lipoti mai e Laauli. Ia, ae fai mai Laauli na te le iloa. E faapefea ona le iloa? O lea na lipotia mai o lea sa talanoa. A lea la ua iloa nei, o lea sa faalafi e Laauli. O le fesili la lea ua tupu mai ama. O le a mea ua faalafi ai? Afai e sao le latou mau, sao Samuelu. O le mea tau ona fai o le olo e ave Samuelu e fai le molimau, ma fai loa se moliaga o le a. Malie tau. A lea la ua alele mai i, e foliga mai o mea faufau uma mea ia. Ioe. Malie tau. E pei e foliga mai o mea faufau uma. Ua ave le alii lea nofo i se fale, e o atu latou faatasi ai ma nisi loia e aoao tali e fai. Malie lava. O le sa fai le latou mafutaga ma aoao. A sau le fesili faapea, na e faapea lea. A sau le fesili faapea, na e faapea lea. O le mea la ua tupu, pei e foliga mai, ua alu alu lava le mataupu a Samuel. Pei ua ua tupu ae se manatu ia te ia. E power tele lana tama e faigofie ona puipui e ia. Mimita loa i ina. Malie lava. O le mimita la lea o le alii. Ia, o au lea ou te i le fogafaleopo. Masalo o siaga faasalalauga la lena, na o nai sekone lava, ae poe atu loa i isi tagata logo loa ma leoleo. A lea foi la na omai lea, e i ai foi la le isi mea na fealuai ai. O le ala lea o iloa e foi. O lea e mataitu uma e leoleo lana, e lana Facebook, e lana Facebook lea sau ai ana faasilasila. O lana tauga maiga la ia o le mea la ia, lea na pue loa e leoleo. A o le mea la sili ona malie, o lea sa lafi i le fogafale ona o le EFKS. E i ai tonu le ofisa loia. O le mea la lea ua aliali mai. Ia o lea foi la e aafia le ofisa o ia le EFKS i lenei mea. O lea e sue ia le tagata lenei. A o lea e faalafi i le ofisa o le EFKS. O le ala, o lou lava faamoemoega, o le tatalo i le pulega o le matou Ekalesia EFKS, se i tilotilo ane i nei mea pe o le a le tonu. Ae manatua foi e fa au faifeau ia e tausi. Mo i lenei. Mea nei o faipule, ae taatia se tatou faalogologo. Malie.